imanye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya weka jinse kisiko bunakoretwa sore na KISII FM imanye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya weka jinse kisiko bunakoretwa sore na KISII FM imanye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya weka jinse kisiko bunakoretwa sore na KISII FM imanye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya weka jinse kisiko bunakoretwa sore na KISII FM imanye ariruburto asama gazeti kurwa Kenya ntwaligirira bagotebe guba declare there how much they are worth bagateba mali yabo abande bagateba naye kena abande abakenya bakona kurua amawoni bagateba yande nayo bulimo kulende gaigakera kosomo gazeti ya The Daily Nation mwanchumo tekeli no chikwarorera chi company Raila Odinga abwate chi company omosike William Ruto abwate for example chi company chia Raila ngamone chi company chigo din namangana energy namangana agrochemical chemicals yes nabone company ya B Energy Limited bwate shareholders buna International Energy World South Africa Pan Africa Petroleum Limited na bwate agrochemical company ya Spectre International Limited na bwate East Africa Spectre chinga kicho musike William Ruto na bwate amangana hospitality mebogani buna bona Western Hotel yes chi hotel na bwata shareholders na babo Chebet Rail Kemeto Martini Limited Premier Group Holdings na bwate Amaco Insurance na nako manyama kone ya Ruto Amaco Insurance ne mosike Ruto ne binde bingi oresomere ase page ya kane ya gatano na limo na gatano na kabiri ya gazeti ya The Daily Nation kagere to isegwe somera no isekorora how gose naki enibe ngani naki abaraya babere babwate kolengana na ekerabono bagochiko so asekerogo to ise ko basesigo diri babeira asekerogo nto che ko basesirende kero bagosoka maybe to manyana na kiba mentirangana ngaibarusia tumusaro enoyo allowance neji na ndo vingi kama hizo anyway azega gazeti ya Taifa Leo aseri tukeligalia leo da Kinoti Acheza Karata Gani eye na se umurobero ryo gendererete gwikururano no gwetenga IBC tetulieti IBC tetulieti buja babere bakora gwegechara sana amo na ensemende ya siasa na mono asensemo ya Azimio abo ngegoteba kana kobe yo musike Ruto ase office ya kabeire ya Ruto baga nyora bintorro ebinge sana chi computer gisava you see electronics ebintu gete binge sana bigotumeka ase amangana a technology ebibaga nderete guchungusa nga enkibya gukora na ndemeremo yabo ibwenete gukora neririye ase kageire abantu abange babere bakora nga nebintu byarobereire ase njira yo kugenda gukerukani amangana ayechikura kwa maoni yangu bekenye mangana yobo tukigobwatekana n'abantu abakuru Venezuela aise ko batabekeru politics in it nabo tukiyobwarenge gokorwa abakenya batebigwe kene batibonoroje Azimio geko ngosa gochiga Kenya kwanza goteba nawo wachana na IBC fanya kazi egento Kinoti yakoteba nkirina ki konyora gwafula chibukati ku IBC watebire na abana bagani bane bagocha gukonya IBC gokora ki kwariganie obo chorio bonene at this time obo tukibo kworokine bantaba mbali kurwa se company area ya beta contacted gokonya IBC so, at the same time yes no ne bintu babugate obo tukibo kine serikali ekworokinga ki botambe kale bintu bya IBC bigosafirishwa ko rumubwoja injira nere bikwarega ni we airport exactly bya security byakobo paka byagachu asebitakeire itukeri security njarengo na communication ende on steyo yarenge serikali nyamanenga bintu bingo binebyo ngoja bire nabanda aboroje bari go travel chi passport chi expired was in February 2020 June 2021 so kuna amangana na so fishy abana siasa barenge gukanya DCI ekore mirimo yabo because mbabwate mirimo yabo IBC ekore mirimo yabo erinde tokanyo bachori bokorwe okay
ase epechi ya kabiro roboti unoro genderete wika ase epechi ya kabiro motegereri ruo tukibo genderete igoro ya IBC abuna jibukati asia mirwe gechara asaba Kenya bange bagendereire ko motebinga ariganie obo chori buya tabasakoreto muchando buno yobete ase emyaka eri abeire ekuruma gase beje ya kabiro raira piga kambi mulima Kenya igana asabeire ogutara jinse mochiria erinde gusaba jikura asa debirie abantu borongoruri nga erenigara bomurai okorengana ni abantu bonsi orakora magenderero chinse mochonsi chiria aba Kenya bakororekana nga mbachandegete na chiri bandi bakororekana nga barakoreiru bado niga ochikorengana tari gochikoba omo president ogwanchiriria ina mangana ase roboti ya akabere ase bechi ya gatatu reno tarare ndo roboti uru waombe urais waingia baridi kuhusu mdahalo debate nererie yareganiri Monday national debate you see muchakano iga Ruto niga kana ngata kugenda ase debate iyo asikiri ari gotebanga chinyomba cy'uburari nigo kibwato gwanjiriria nigo kigwanjiriria simio agire naigetaga onchuka agatebanga nabo agosoa ase nabagocha naende nari tayari kigima amonayo bono omuyo Azimio Raila Odinga otebiringa takogenda tagosanga MSA amona Ruto asikiria goteba onye amaswali yago chikobo tahunchukana neti obokurumi and all about integrity. Yes na Ruto umaite Rigati Gachagua bakorete debate na Martha Karua Rigati complained later igagotebana na kinto iringa ki kokwanera igoro yechisera chitu buno bumu bwa Kenya kwanza nemero biri tubigete gochikokonya aba Kenya to him igarenga tegeta kwanera mangana yobo chenu agriculture mangana yoko ogokinia uchumi and all that akaenda kasangi maswali ya yuta arengororo and they have been complaining same as Ruto na Ruto statement yakatebana ere igata getama aye guri baga akwanere iguru yichisera chiabo azobo mu bwa Kenya kwanza na kurengana na Raila iragoteba mangana yengenjira mangana integrity no kurwani bokurumi na aragwonera takwaneru amona economy ekero kurigereria amangana yichisera babere bagototebe wamekuwa akisema wali unveil the manifestos we listen to them yes bono gendo tete kumanya amatoba ya mwa kurumi na kibinto gete iguru yo boibi na bintu binde yori Raila Odinga tagocha babu win but anyway nende irira another platform bagoteba Raila Odinga the same time mambinacha tuare musangirekano ase hall gete city hall egento kera kurende aba televised go sero kigwa se TV na ende chi TV aba Kenya bona abananchi baramuborie maswali iranerie asina bandu bamana batanga Raila ameogopa Ruto ari goja Ruto agoja gosibio ko base debate siasa anyway page ya kabere mekanya ya gazeti ya The Daily Nation ntubwata roboti orotambe sana kulengana buno mo rayo mukuru bwensi ya Kenya musike Daniel Arap Moi achete egento kiagarete kerenge kenena kiagarete agacha kona cha komoko boko musike Uhuru Kenyatta mugambi obono bwensi ya Kenya gochia komo succeed goseko irobo gambi magega jaje ayankolengana na mangana kwanire no mo gosoroboti rorure no yokabeiro mo State House spokesman Lee Njiru oyata na iganyorete musike mwa ikibaki ogotebana tatagetie lietali umurayo mutangani bwensi ya Kenya musike Jomo Kenyatta lisirepi likube kurwa sama ngana siasa nenchereyo akamochika achikomorigi musike Uhuru Kenyatta at that time musike Uhuru Kenyatta tabwate getalikende gionsi asema ngana siasa in fact he was nowhere sama ngana siasa sarengo by mede ajete como renta kara mojora no wildlife after nominate MP Kurwa kama abo waziri wa tourism na tourism akamana kwa local government akasukigwa mpaka agacha gotenera chibesa na beto mwaziri wechibesa yes that is the history to watega by the way achakoba ngaki ya Kibaki yes ukuna kinete igomo anchu motegere nabo kwesomera robot yoro ase page ya kabere ne ya gatatu niri swali rine na somogano yondiri na ki nere na oborai bwatigirwa mu pekanyonya kwa gambiro mwano lazima neracha ko mugambi because inere siasa yuntwa yerora se politics chesa iba gotebana mimi kwa sababu baba yangu ajulikani musike William Ruto na batana mimi kwa sababu baba yangu atajiki kwa ase politics chia kare gosukumo chakano bwa mangana politics imeyense ya Kenya amangana yoburai
teri lazima teri kube lazima no ni jigori ngane lazima because ntori anserie ko gamberu na bafalme nga gingoruo ole no omwana waso na abomoke bunarabe iyo aiwezekani tigeya se katiba ya Kenya but ekero tukurigereri kimanyinga chifamiri buna ense y'abantu bonse bamenyete ukurigereri emegano gocha y'abakoro n'abakoronto nabakonyora nk'umuntu getorenga murai no muchukoro yo chire ko murai amanyinga gete narona blessings gete njire ko mone na begeta sayo eita mutatageti gose mutagete mukwenyora mutagete sayo no yo tatagete abo murai you see ona ikinto konyara rule out because nigento geko basamanye karabe ni sawa gatabe mungaona bako bana no ndaje ko all right. Asipechi ya gatano na limo gaiga IBC watoe shaka wananchi kuhusu mgeni kumiliki vifaa vya uchaguzi. Gana bakenya bagenderete korora no robot ruli kirega ase abantu bagenderete kusaba IBC kwanire amangana yaiga igoro y'abantu abayiga abageni babwate ebinto byobochori bintonde bwensi atatakiri gotwara bambara byaba ngakiba bibwate abakenya batwarire wasiwasi enene sana nga andake chikura nigo chira iseguchi koburugekana robote rolega abo na abagase ebeche yega ya gatano limo lena anya ko inyorete omurikyo yo monaro ro karukiru the whispers wa home mtai okarikire Sunday Nation achitagasira ndo roboti ndomero keirega iga igoro yo okumuinyora abuna ba Kenya bange bachakire kumweba asengenye no muntu bwengenjo sana orenge ase amangana yoboriki bwe ejinga zeti na article cha igo jenge jobo semi sana ariko lika imaginary stories lakini jarenge very educated ya bwato munguso sana ya bwato munguso monene ase page ya kane na gatano na kabere gatano alimo gatano na kabere that is 567 bakwandirete igoro yechi company yechi gosamali omusikero tabwate na musikere ila babwate mali nare na inde abwato botutukanu gete bagochiko boli guni yako wanakataa lakini kisiri inasemekana ni yao ni kwa sababu hawataki yachunguzwe asengenje mara iganyorekane tasengenje bo kwasa mangana yobo kurumire chinchira gete chinkorekanu roboti ora somera sechi page yechi nako kwanira se gazeti ya The Daily Nation omwanchu motegarari page ya 8 gusega ya gatano na gatatu ya gazeti ya The Daily Nation bakwanirete igoro yo musako betoko gokorwa service ya renge yo musike William Ruto transnational yes kubwatikana n'ichi sava gete gotebekana nanchi bwatemba bwato muroburi bugo gocinganya kisiri na eyenko bwatikana na DCI goteba buna kero kende meroberi nere bekire yo goturubanya obochori gwetera seji savage na mangana ande kubwatikana na yu yabageni kurwa sense ya Venezuela yubono ya rentro botutukanu oroboti uresomera se gazeti yu ya gatano na gatatu ya gazeti ya The Daily Nation mate as ekira mangana yega sogete critics ba Raila baada ya huyu mzee awaje tu kulalamika gerengagi aoshwe tu vizuri ruta mubuye agendeka aje kulalamika ngajigurango ibujire na bali critics ba Ruto baada banga kumbe na kikonya kuya kerege kuba yes wanasema confidently na naki ngajigure jingu bwa kumbe igamanye tebindo bigendera ko koreka chini ya maji jana Junet Mohamed ese campaign gata tena Raila huyu mnayemuona kali Raila ulimuona alete korukale oyo Raila wamesema amejanjaruka ameziba akasema ameziba JKA ameziba sijui wapi kulingana na Junet Mohamed echi ebineme nganyi rutare ngoje gutumeka asoko ibachi kura chumu wakoyo including JKA yoko bwato kukwabaganya bakoro ku Venezuela igo amangana yoko bibwe chikura chakire kukwano sana na inda chakire ku create tension ime ya Kenya. Okay. World Health Organization baralirie nekombikirie kanegete neta mangana yo bochenwe nsengima nigo kiaralirie oborwire bwechi chingoge monkeypox monkeypox that is it oborwire oboiga homa ya nyani bwarorekani maete boko ngwarana boko lyo mundu wamo otuara chintogo boko bamuna chicken pox biribia kalira abantu lage chintogo chinene you see ego batangazinga bono no muchando obeire ekegoso gwicha sensengima igonde tayo receive kurende abasayansi mbero bare kuriya amariogo elinde barango burwiro boiga bwakeani wasengencho bono niko bwarorekanire ko bekegoso gwicha se ense engima honorable tirore asepeja gatano gatatu asega seti yiga
ya Taifa Leo. Karo kuligiria gazeti ya Daily Nation page ya kianda mambia chitariki 25 na emo mwanchu mutegele kulengana una tuatika gogotebia presidential debate njariganirie gatia barwaniriri bonsi bakurigikero gekera kyo buraibwensi ya Kenya tobwate mwaure wa Higia tobwate Raila Odinga musike William Ruto na Wajakoya. At this time abantu ba declare na mbali gochi gotenena se debate yuma Kenya Wajakoya na Raila Odinga. Wajakoya gotebera ta gochi gotenena kwa amererania na Mwaure wa Higia. Rengana nere igare far beyond Mwaure wa Higia. Ate kuna Raila na Ruto. Naona hivi. Ngende bale ngikuge solve sympathy. Kabage koli bonsi kose tubwate debate yo chakira saa 10 ya maragoba mpaka saa 4. Saa 4. Wawaweke tu wote wawili. Wote wanne. Kokora manganaya. Ko solve issue ya Raila Odinga na William Ruto. Tiga manganayo bokurumia kwanerwe. Amangana ichi sera kwanerwe mangana integrity ya kwanerwe so that all parties chiabire accommodated. Yes. Now Wajakoya akumujikueranga igo bakumubekera magisha make ngo to problem no nyene chi company cha opinion polls bagotebanga yani buna munga njitiga amba chita naruko kararinge chinsa mucha naruko bakababoria mbarenga banje Wajakoya abantu naruko barenga bakane tenga yaya bamanye kumbegera ibure kwani buna nganjire kanyengo ona akumuchikoranga igo ba mubegete atrende mekanye in as much as Wajakoya puli die crowd na we crowd yake gitagore kikitachi gwaka chikura in his favor. Ni vile tu wanafurahishwa na manifesto yake ya pesa kwa sababu Wakenya wengi tunataka pesa. Ni kweli. Sasa inawezekana kwamba mangana yararo chena chikura nechi nyinga bwate but the reality will be shown in the ballot paper. Esepeji yakane ngerora abarugi ba kubuli buraibwense nigo basoire na barabu ase okorigia achikura keroyo moni gagosoka guchikobwaye arinde koene kyanga abagaka babo yakurwanero yobuire nori onde asenjire ngabunejo litukuri igoro aida Odinga nigalenge jinsemo chiricha anyeri asalenge nabangina begesa kukia baikoyo asaba ete ebyegwawa asendochega iga etwegete egetonga buna ekeegwa kubwatekana n'umurubirio orenge asalia asikiria agasete ari chimbero koebereria abangina borogongorori na baro bamwakire Raila Odinga chikura igabu ase Recho Ruto nere ari safari nere yokurigeria umwaka wa chikura ase ebyombe byabangina across the country Kenya ngimakona gonjukana bonsi bagenderete kuna gonjukana kurigeria wanasema behind a successful man there is a woman. There is a woman. I was there with the colleague. Okay, we are there. Page kumina kavere mekanye asengenje viro page kumina kavere chi campaign agati musike William campaign musike William musike Raila Odinga igagotebia abantu na hizi pesa ambazo Ruto akoba akolengana nere agagoteba na Ruto chibese chiga ko chinyora gwetera samangana yobo kurumi oigwekanire maramango gotebabo naenda gotebera na manyite ming'anyi yonsi buna chibese chichigosira anasema hizi pesa mkipatiwa kwa campaign nyinyi kula lakini kura muweke kwangu chinechi sera gendeta konia sichi campaign chiaja the same time omosike Fred Matiang'i na abeire accused na iga abeire gagosangiriria bagambio ko batabi barali abantu behind Azimio la Umoja engane yunaye kanete karare ngase county ya Nyamira I think Moisonde batebana ni jukumu lao bune wizara yobolendi weime gotware mesangirekano nabagambi nabo besabo bolendi roboti urwe page 12 page 13 mosike Dr. William Ruto nere nagendeti campaign ya sichinsemo check up Katete county ya Kericho abo asagi keretimo no obomo obwazimio asogo interfere na IBC at the same time akagikeria ekeombekerike gutukwa baseria GDCI asogo swana na nobo cholibu mwako yo wanasema wacha IBC fanya kazi yao tonyore korengana na Kenya kwanza bagotebamba bwato kwigena konene ko chia sobo mobwo agosase kiombekike IBC na Kenya. Okay, ese pechiga ya gatano na gatatu ndara koretera dundu omotigiriri Urusi atishia kufuruga mkataba wake na Ukraine kusafirisha nafaka. Ogo ugwana nankore kwa abegetu amate gisege kiganderete ase katiense ya Urusi amonense ya Ukraine. Bono igan Russia nigo yatengana nigo chikotenenia konia obonia abwa amochere monia bwe ebichinyeke ao guchasi chinse chinde
Gani gokiarorekanite wasi ekero barutete na ndiri kombora linde gochiase enyanja ya Odessa yo ekereke orokererio nga omukatabo begetu so kuigwana na kwa begetwe gokuranese yeyo kwa mbarigochi gokogendereria inamaanisha ninja tena inaendelea. Ni kweli asepechi ya 10 KCPE revision papers abaibuli abana muna bagocha nka banyorega seti iga na buko babekera abo bagocha gocha bana goetera science paper nerega iga asepechi 10 ase abana bali bagendete kwerega ni gukora matemu abo asemeti enye 3 yoka kurbono tete koreta dondo lena otaranta dondo bintu mbibere byo kambwata kurose gazeti ya The Daily Nation ebicha tobwate rero the cartoonist tobwate gosoma chori bwe cartoon tobwate cartoon echichi goche cyatwaro mu sasa mangana asiasa bagotana opinion polls ichigote baigana okay kulengana ne bicha toire rero ne ebicha chorire namba kianda kero gotenena kero namba kianda gochorwa from my side mekenye nje nkorora nkianda but from your side ayokorora sita so opinion polls kulengana no mochori bwe cartoon chiarera gota these are opinion polls chia Kenya na politics sasa ayoro chen 6 nchendo chen 9 so we have different opinions but it depends on the side you're standing at you are right and I'm right nobody is wrong actually again toro chen 6 na nje again tondo chen 9 nobody is wrong but renda those are opinion polls omonchu motegeri no morigererie ayeso mere linde origererie orarena who is right who is wrong page ya 13 tarachi gotorentera dondo ndobwate today in history lero tariki 25 chumu tienyo gatano na kabere mwaka 1984 musike Daniel Toroitich arap Moi nigachete kokoroko bwatana ogotanga ninense ya Somalia oyo lengo morae wense yo ya Somalia that time akarokiro Said Barre bagakoroko bwatana gugo cheko ko join forces kolento moremba se border gati ya Kenya na Somalia the first ever visit akoleta gocha sense ya Somalia. Okay. Ase dondo retukorera romotegere iga tokwenda baka jinsemo chirije ejiji korukusoko ime ya Anaroko iga omo subatio yomo nigo arendete mo kumia ase ekenyorekyo asabaga kabati garete bamu kumetie iga nekero omugako yarwete asarenge agachanka akanyora abaibuli bae bagenderete gwetero bokongo bonene sana ase gwetera enchara Ono omurgyo yo yetale ngorro egento omumro yakolete igachite paka ese byage byaye go sesto yaye akanyora endagira igere nyinge na abaibuli ko bamware singa nigo bachandikite mono egenda akolete igabugolitie ndagireria akahirira abaibuli ekero omurgyo yachigocha akanyora omumro yo oyabageire abaibuli baye endagira nke hako mutubuli rendinga anakibaba utigeta abaibuli bago chandike iga oyogo chikorigere kumunga igo kwarusi ndagere kwaba nomanyete chinguru nabeka mugonda nomate gombata madeni ndagere inkonye oni narenge njiko kana webuli wono nayo gwero kagera go manyete korageria abaibuli elio gieri gali kangusa abana inchi balenga ase ensemeyo bagacha asobonge na kumugikeri omosubati oli ndochege ngana bamu utererete bakamate byara asukake elinda chikora alengereri abaibuli banje bachikora motebi nga nakyabwenderete go behave that is true mekenya na nyene ebuku ne condemnate mangana ayu omoibuli no muntu ogwenerete kolenda because moibuli you give birth to you ne abatali moibuli okoibolete because no moibuli iboleta abana bwa moibuli hata ndio utaziko in fact si kwenu amate abaibuli abange angotigera bara bana baba maseseni gera bana bari akijolikero moibuli ngotakare nganga anakuwa nakenda ataraji gosira na bana go bago chibeba akijoli origereri o flashback osorro umwana umungwerere njira gukinigu njira akorra orenga nahe na boku arengeiko sibigu mirigu bekeruchi angolere akobereke ruare achande kinyegetari botuko nini you see atubwena ndiko chayo moibuli mutegereri enyorere gazeti yao ya Taifa Leo litukeliga aliarero lya tarehe 25 Julai 2022 elinde bwe somere amana yanda mange alise gazeti na rairuguto asama gazeti asirituko liarero na majekera turabete gukomanya okay basi watu rasukera la utagira jinsi vile tubwato mheshimiwa Manson Oyongo oikire ase studio elinde kukwanera igoreji serachae na nkoligiaro bugavana ase county ya KISII tayari oikira ase studio ayo na rairuguto asama gazeti asirituko liarero
ayo narairuburto asa magazeti aseritukoria rero. Ayo narairuburto asa